كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Лам бац, Джабал Румат олу кхунах, Ӏаткъашчеран лам аьлла цӀе йисна кхунах. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, укх тӀехь хьалбаьхна хилла иза. Иза Ӏаткъаш берш стигалара хьозарчий даьхкина, тхо дӀатекхош шайн гахьа меттигаш дӀа ма хийцалаш аьлла. ТӀаккха хӀинца и дӀагуш долу тӀехьа вайна гуш берг, иза Ухьуд лам бу. ХӀокху хьалахьа, иза гӀазот хилла меттиг хьалха ю. Иза Ухьуд ламаний, оху Ӏаткъаш болу, оху ламан юкъахь хилла иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш цу тӀе хӀунда баьхна, хьал ма дойла дуьйцур ду вай. Цу бахьана Ӏаш ву хӀара, лам тӀе хьал дойла вай, тӀаккха цигахь дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Халид, радияллаху Ӏанху, иза цу хенахь мушрикийн керста эскар юкъахь хилла ма хиллий. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и эскар, оху тӀе Ӏаткъаш берш хӀунда баьхна, дукха чӀогӀа дика кхетта хилла и, хӀунда аьлча, тӀем говза куьйгалхо ша хилла дела. ТӀаккха цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш хӀунда баьхна хиъна, цо шен цхьадолу эскар дӀалачкъийна хилла цо. Абу Суфьяний, Ӏикримай эскар даьхкош, хьала пехота ялош, хьала тӀеваийтина цо. А ша говр эскар дӀалачкъийна цо. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀорш хьалтӀебаьхна болу наха шен тыл ларуш, шен букъ ларуш баьхний хиъна хилла цо, тӀаьхьа хиъна хилла иза. ТӀаккха табан-табан Ӏаш хилла и шен хан тӀекхаччалц. ТӀаккха юха и тӀом дӀаболабеллачул тӀаьхьа, Пайхамар асхьабаш толаболабеллачул тӀаьхьа, тӀаккха цхьаболу тӀе хьалабаьхна болу асхьабаш охьабисина укх тӀера. Уьш охьабиссинчул тӀаьхьа тӀехьа тӀевеана кхин. Муха веана шадерг дуьйцур ду вай. ХӀинца тӀехьа Медината тӀехьа лоруш ю. ХӀинца Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, маьждиг ду, цу минаречу гуш ю кхойна тӀехь. ХӀинца цигахь муха нисделла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна цхьа гӀанд гина хилла. Ша гӀенахьа, гӀагӀ олу цунах, калчуг оьрсийн маттахь, тӀе а ваьхьна а волуш, гӀанд гина цунна. ТӀаккха цо самаьрча, и гӀанд тидина цо. Ша Мединат чохь мел ву, ша кхерамаза ву аьлла, тидина цо. Аравала лууш ца хилла цунна. Мединат чохь а волуш, мостагӀа шена тӀеваллалца цигахь собар дан нийят хилла цунна. ХӀинца Мединат цу хенахь хӀун хилла, хӀинца маьждиг долу меттиг яц, цунах шайга Мединат хилла гондахь шен, дӀакъевлина а йолуш, шен го тоьхна а йолуш. Хьуьй ламаз динчул дукха хан ялале догӀанаш дӀакъовлуш хилла цара, цул тӀаьхьа веана волу стага цу йистехь, ша шуьйчу ца хилла, цу йистехь наб беш хилла цо хьуьй ламаз хан хиллалц. Иштта хилла ю Мединат цу заман чохь. ХӀинца Мединат чуьра аравала цунна лууш ца хилла, делахь а кегий болу ансарша Бадрехь дакъа ца лаьцна болу, Бадр тӀам тӀехь Пайхамар асхьабаш тола а тоьлла, цигахь дӀакхелхина болу шахӀидаш шинна хилла ял юьйцуш, цигахь, гӀазот, жихӀад аяташ диссинчул тӀаьхьа, Делан новкъахь къахьегар, Делан новкъахь араваьлла къахьегар, цунна ял йийцинчул тӀаьхьа, сутара хилла-кх уьш, «ما اغبرت قدما عبد في سبيل الله إلا حرمتا على النار», аьлла-кх Алла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан новкъахь ченал бузар ма бац, гӀазот деш волу, жихӀад деш волу араваьлла мужахӀид когаш, и жуьжаргӀатана хьарам беш ший бен. ТӀаккха «لغدوة في سبيل الله وروحة خير من الدنيا وما فيها». Ӏуьйранна Делан новкъахь беш болу некъий, хьавогӀуш беш болу некъий, кху дуьненал а, дуьнен чохь мел долу хӀуманал, мел долу хӀуманал а деза ду аьлла. ТӀаккха «رباط يوم في سبيل الله، رباط يوم في سبيل الله خير من الدنيا وما عليها» аьлла хьадис ду. Делан новкъахь гӀаролехь латтар цхьа де, кху дуьненал а, кху дуьнен чохь мел долу хӀуманал деза ду аьлла. И шадолу аяташ чу: «ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا». Дукха-дукха уьш аяташ. Царна хууш хилла ял, Делан новкъахь къахьегар цунна ял мел ю цунна, цунна дозалла, цунна сий. И хуу дела, царна арабовла лиъна-кх, цара аьлла хилла-кх: «ХӀай Делан элча, вай нийса новкъа тӀехь хилча, вай нийса новкъа тӀехь хилча, вай дӀакхелхинарг ялсамани чу воьдуш хилча, уьш галбаьлла некъ тӀехь хилча, церан дӀакхелхинарг жуьжаргӀаташ воьдуш хилча, вай хӀунда Ӏаш ду чохь, арадовла латийтахьа вай цара», кегий ансарша, ансарша Мединат охӀлана олуш хилла, гӀоьнчий бохург ду-кх и. А Маккара хьабаьхкинчарах мухӀажирш олуш хилла. Цара витина ца витина, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, араваьлла-кх иза. ТӀаккха араволуш ца лууш волий хиъначул тӀаьхьа пайхамар девашас Хьамзас аьлла-кх, хьо реза вацахь, вай арадовр дац хьуна аьлла. И чу а шен тӀеман духар тӀедохуш чоьхьаваьллачу хенахь, ас аьлла-кх цо, вай пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вайна луург хьаладаккха гӀерташ хало йина вай. Иштта, гӀо ма е аьлла, пайхамар араволуш аьлла-кх цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо реза вацахь, вай чохь Ӏийр ду хьуна аьлла. ХӀан-хӀа, аьлла пайхамарс, فليس لنبي إذا لبس لامته أن يضعها حتى يناجز. Цхьанна пайхамаре бакъо ма яц, и тӀеман духар цо тӀедоьгӀначул тӀаьхьа, тӀом бина а воцуш, тӀера охьадаккха бакъо ма яц, аьлла цо. Цундела тӀе пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта Медина туь ара а ваьлла, иштта кхуза го баьккхина, хӀара Ӏаткъашчу лам тӀехь ду вай. Иштта го баьккхина, хӀинца и догӀа долу дича, Ухьуд лам йистехь долу дича гой хьуна. Иза малхо дика гойтуш дац цигахь. Дича юкъахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен эскар цига дӀахӀоттийна хилла. А мушрик нах Макка цу агӀор ю цига, иштта го тоьхна, хьа а баьхкина, Ухьуд ламина, го баьккхина, дӀогахь долу дича гой хьуна. Цигахь хьайн дӀо лаьтташ хьалха дича ду-кх цигахь. Эцу юкъахь шен эскар дӀахӀоттийна хилла цара. Халид цу дина, эцу эскарна дехьа даьккхина говр эскар, сахьибу хайлил Къурайш олуш ма хиллий цунах. Къурайши конница яц, уггар чӀогӀа эскар хилла цу заман чохь, говр эскар. Цунна хьалха куьйгалхо хилла иза. Цо шен цхьа эскар дӀа а даьхьна, цу тӀехьа кхин а дӀалачкъийна-кх цо. ХӀунда аьлча окху тӀехьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху тӀе, окху лам тӀе хӀунда иза Ӏаткъаш берш хӀунда баьхкина, уьш хӀунда хӀиттина хиъна цунна, хӀунда аьлча, оцу тӀехьа шен стаг тӀе вагӀахь, оцу тӀехьа стаг тӀе вагӀахь, кху тӀера Ӏад кхоьссича цара лоцур волуш. Уггара, тӀем тӀехь уггара лару ешаг иза тыл ю-кх, букъ бу-кх. Оцу тӀехьа шен стаг тӀе вар хиларна кхерам буй хуьйцуш хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Халида кхетта, ша цунна тӀехьа тӀе валлур вуй. ХӀокху тӀе хьалабаьхкина хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш стигалара хьозарчий а даьхкина, тхо дӀатекхо шайн гахьа, тӀера дӀа ма довлаш аьлла. ТӀом хила меттиг хӀинца кертал меттиг, цига эцу хьалха хилла тӀом хила меттиг. Цу керта дӀабоьхкина бу шахӀидаш, гӀазотехь дӀакхелхина болу шахӀидаш Хьамзата, Мусъаб ибн Ӏумайра, Ӏабдулла ибн Джахьша, дукхах болу асхьабаш цу керта дӀабоьхкина бу. Кхузахь, вай ма-аллара, гӀазот хила меттиг ю. ТӀом болучу хенахьа, Ӏикримай, Абу ЖахӀал хьан тӀе ваийтина цо, пехоти царний, гӀаш долу эскар царний. Ша дӀалечкъаш хилла Халид. Халид, радияллаху Ӏанху, цу хенахь мушрик хилла, или мушрик стаг хилла, или бусалба хилла вац. Делахь и бахьана долуш бусалба нахана эшам хилла-кх цигахь. Уьш тӀебаьхча, пайхамар асхьабаша царна дуьхьал бан тӀом болабелла эцу хьалха. И тӀом болабеллачу хенахьа, пайхамар асхьабаш тоьлуш хилла цигахь. Лакха Къуръан чу аят ду-кх: «لقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه». АллахӀа шен ваӀда кхочуш ма йинера, аша бохург дахь, «إن تنصروا الله ينصركم» бохуш ваӀда яц, аша да ша бохург дой, ша толам лур бу шуна аьлла-кх АллахӀа Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха: «إن تنصروا الله فلا غالب لكم». АллахӀа, аша Дала бохург аша дахь, шу эшо цхьа а вац шуна аьлла. Аяташ ду. ТӀаккха боху АллахӀа: «لقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه». АллахӀа шен ваӀда кхочуш ма йинера шуна боху цо, толам лур бу аьлла. «إذ تحسونهم بإذنه», цунна Делан пурбанца аша бойуш, хӀаллакбеш ма бара уьш. «حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر». Амма шу пайхамарс де бохург аша кхочуш ца дар бахьана долуш, оцу тӀехь болу и Ӏаткъаш берш охьабиссар бахьана долуш. ХӀунда бисна уьш охьа? ТӀом болабелла хилла, акхар уьш байа болийна, уьш шайн герзаш охьакхуьссуш, бойда юхабовда хилла, эмкалш, герзаш, шайн карахь мел хӀума охьакхуьссуш, мушрик нах бовда болабелла хилла. Цара арабовлучу хенахь шайн церан зударий а арабаьхна хилла цигахь, хӀунда аьлча Ухьуд лам, Ухьуд болу тӀом тӀехьа, Бадрехьа мушрик нехан, церан хьалаболу болу аца куфран кортош дӀадаьхна ма хилий, Джумахь олуш долу тайпана эла, Умайя бохуш хилла, Билал хьийзина волу эла ву-кх, иза цигахь вийна хилла. Юха Бану Махзум эла, Абу ЖахӀал цигахь вийна хилла. Бану Ӏабду Шамс эла, Ӏутба, цуьнан ваша Шайба, цуьнан кӀант Валид вийна хилла. ТӀаккха ХӀинда, ХӀинд Абу Суфьян зуда ю-кх иза. Иза ХӀинда, цуьнан да, деваша, ваша а вийна, иза кхин уггар чӀогӀа хьерадаьлла хилла. Цо чу а еана аьлла-кх Маккахь болу къурайшиг. Чу а еана байташ аьлла цо: «نحن بنات الطارق نمشي على النمارق إن تقبلوا نعانق», аьлла. Тхо ТӀорикъ зудабераш ду, аша майганаш тӀехь хевшина Ӏаш долу, типа, дийшина долу. Аша чӀир дӀаекъа, шу тӀом бан дӀагӀахь, оха шу мардухкур ду, أو تدبروا نفارق فراقا غير وامق аьлла. Амма аша чӀир дӀа а ца юкъуш, юхадоврий, шайн кхин зударий лахлеш аьлла цо, иштта пайда боцуш баьхна цо, иштта хьа а еана байташ аьлла. И аьлча, кхин церан дан хӀума а ца хилла, уьш чӀир йоькъур ю аьлла, хьабаьхкина ма хилли уьш, тӀаккха шайца зударий бахкина хилла цара. Шаьш довда шайн эхь ца хета, эхь хилийта, юхадовла шайн меттиг ца буьтуш. Амма шаьш дай долуш кхузахь, шайн зударий биттина дӀабойту хилла, зударий даже сиратахь хьадаьхна-кх цара шайн кучамаш хьала а айбина, зударий а бара цара царна бойдуш, бойду боьлхуш, шайн кӀайн настарш гучу а йойла аьлла. Цундела шайн зударий боху ахь, шайн шайга йиццина дӀабойту хилла уьш. Уьш дӀабойту гича, оха тӀаьхьа болу, оха тӀаьхьа болу асхьабаша: «الغنيمة، الغنيمة», гӀанима мохь туьйхира, хӀонс, хӀонс аьлла, трофей, трофей. ТӀаккха цара хӀума эцча хилла, и хьанал юй хууш хилла царна, делахь цхьа массара хууш хилла царна, муха екъа, муха йоькъуш ю, шайн кхочур ю, кхочур яц, цхьа иштта хилла-кх уьш. Ша дерг хууш ма вац, массаьрга ма дац, ша до Ӏилма. Уьш охьабисина, оха тӀехь пхи-ялх стаг бен висина а вац, уьш охьабисинчу хенахь, тӀаккха Халид генахь теба-тебана Ӏаш волу Халида, иштта го баьккхина Халида, оха тӀехьа шайна ван а веана, хӀинца лам буй, оха тӀехьа иштта го баьккхина, оха тӀехьа ван а веана, нисса букъ юккъе тӀехьа дӀа чу кхеттара цара Халид. И тӀехьа Халид хьан тӀевеана, и Халид тӀехьа тӀевеана гича, хӀунда аьлча уггара гӀийланиг эскара, и букъ бу, уггар оцу гӀийлачу меттехь лаьтташ уггар чӀогӀа долу эскара, говр эскар хилла. И букъ тӀехьа Халид хьан тӀекхетта цхьа метта хьалха. ТӀаккха хьалха ведвоьдуш волу Абу Суфьян, Ӏикрима, уьш юхавеана, пайхамар асхьабаша оцу капкан юкъахь бисина-кх, диясехь тӀетухуш. ТӀаккха дуккха асхьабаш дӀа а кхеллина кхузахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьа ор чу оьрсуш хилла цуьнан, цаьрга а кхузахь яьккхина, цхьа эчиг чу, тӀедухуш, духар юкъара эчиг яхана. ТӀаккха Абу Ӏубайда Ӏамир ибн Джаррахь схьаяьккхина хилла цунна и цаьрга. ТӀаккха пайхамар велла аьлла, пайхамар велла аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хабар даьржина хилла. ТӀаккха асхьабаша велла аьлча боьхна хилла, цхьаберш бойда, иза Мединат тӀехьа ю-кх вайн, бойда Мединате дӀаюхабахана, цхьаберш оха Ухьуд-лам тӀе хьалабойла, цу тӀе говра эмкал хьала ца яьлла, хӀун гуш ду-кх иза, иза хилла. Лава ю-кх иза, екъаьл. Иштта ма дуй кхузахь долу лаьмнаш. Цхьа хенахь вулкан ара а яьлла, цунах дисина долу, иштта ду и лаьмнаш дукхахдерш. ТӀаккха цхьаберш цу тӀе хьалабойла, цу тӀе говра эмкал ца яьлла дела. Цхьаберш герш охьа а кхийсина, боьхна хилла. Цхьаберш иштта халчу хилча, хӀунда боьхна уьш аьлча, хӀинца ойла йича, хӀунда боьхна уьш аьлла хаттар кхоллало-кх, хӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьа а гӀоьттина, пайхамар дуьйцург бакъдина, хӀара дин малбалехь, малбузалехь кхаччалц дӀакхочур болуш ма ду бохуш, пайхамарс дийцина ма ду иза. Цунах теша а тешна, шайн мохк битина, Макка йитина, шайн баа а бина, хьала а кхиъна, шайн гергара нах битина, шайн гергара нахаца царна тӀом бина, мостагӀа ваша вашица летташ, да ваша вовшах волуш, зуда-майра вовшах долуш дин дуьхьа. Оха сингаттамаш, шайн даьхнаш дитина, шайн доьзалш, буккха халонаш лайна, уже уьш кхузахь болу 20 шо сов зама ма хилла, 13 шо Маккахь даьккхина, 13 шо. Кхузахь кхозлагӀа шо ду-кх хӀара. 16 шо хилла-кх и болх, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дин доладелла. Оцу хенахь дуьйна халонаш лайна Ӏийна болу наха, цхьана хенахь паргӀато йогӀур ю вайн, дин дӀакхочур ду боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа, Делан элчано йина йолу чӀагӀо теша а тешна, хьан ма баьхкиний уьш, тӀаккха шайтӀа ма ду болх беш. Делахь пайхамар дӀаваьлча дӀа ма делара, ша де бакъ ца хилла техьа, мел йиллинарг эрна хилла техьа боху шайтӀа васвас доху. Цундела боьхна хилла. ТӀаккха цхьа къонах хилла-кх пайхамар асхьабаш юкъахь, Анас ибн Надр бохуш. Цо аьлла: «Аша хӀун, ما بكم يا قوم», аьлла. «Аша хӀун до?» аьлла, цо кортош хьа а лаьцна, охьаховшийна Ӏаш ма ду шу аьлла. «ХӀун до аша, тӀом хӀунда ца бо аша?» аьлла цо. «مات نبينا», аьлла, иштта пайхамар вийна ма боху, дӀакхелла ма боху аьлла. ТӀаккха цу мохьтоӀ, тӀаккха и дӀахваьлча, тӀаккха тӀом бина хӀун до, хӀинца дӀа ма делара боху ду цу вукхе. Цо аьлла-кх мохьтоӀ: «إذن موتوا فيما مات نبيكم», аьлла. ТӀаккха шайн пайхамар велча тӀехь делла дӀа хӀунда ца довло аьлла цо. Ва дуьнен чохь ваьхна хӀун до, и дӀаваьлча, оццул чӀогӀа хилла цуьнан ийман, якъин, да, билггал тешар и дин дуй, и дӀаваьлча, дӀадолуш доцу хиъна хилла цунна. Пайхамар велла дӀаваьлча, делла дӀадевр ду-кх вай тӀаккха аьлла цо, аьлла боху цо. ТӀаккха и цо аьлча дуккха асхьабаш самабевлла цигахь, тӀаккха цара го бина, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьа а лехна, иза вадина оцу лам тӀехь, оцу Ухьуд лам тӀехь хьалавоккхуш хилла-кх цара. Цул хьалха и цо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йисте тӀекхаьчна шиъ мухӀажир хилла, ТӀалхьа бин Ӏубайдиллахи, СаӀд ибн Аби Ваккъаси. Ши мухӀажир хилла цунна, ворхӀ ансари хилла-кх цунна царна. ТӀаккха цара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а бовла, уьш дуьххьара царна карийна, цара вада а вина, уьш тӀе хьалавоккхуш лакха цара. ДӀа а хьулвина, цунна тӀе хӀума кхетар йоцуш. ТӀаккха мушрик нах хьа тӀе бовла цунна, ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш герга буй хиъначул тӀаьхьа аьлла-кх: «من يرد هؤلاء فله الجنة», аьлла. Уьш юха хьатохур бу. Уьш юха хьатоьхначунна ялсамани хир ю-кх аьлла. Вукху риваятехь ялсамани чохь соьца иштта ши пӀелг санна хир ву-кх аьлла цо. Иштта уллехь хир ву шеца аьлла. Уьш юха хьатохур бу аьлла. ТӀаккха цхьана ансаричо ша тухур бу аьлла, юха царна дуьхьал ваьлла, и цара леташ, леташа, цо уьш совцушехьа, Пайхамар дехьа волуш хилла, иза дӀакхеллина, тӀаккха шолгӀа ансари хьалагӀаьттина, иза дӀакхеллина, кхоза ворхӀе тӀаьхьа хьалха дӀакхеллина уьш. Цул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла хилла: «والله ما أنصفنا أصحابنا», валлахӀи, вай асхьабашца еш ерг нийсо ма яц вай аьлла. Уьш дӀа а кхаьчна, шайн дӀа а ца кхаьчна аьлча, тӀаккха тӀолхьа хьала а ихна, тӀолхьа лета волавелла цара. ТӀолхьа царах леташ, леташа, цу дукха човнаш йина, вийна аьлла дӀабахана хилла уьш. ДегӀа тӀехь велла аьлла дӀабахана дукха човнаш йина. Амма дийна висина иза. Цуьнан куьг а лехна хилла цунна цу дийнахьа, дукха чӀогӀа цара тӀе човнаш йина. ТӀаккха цул тӀаьхьа Пайхамарс олуш хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийна олуш лаьтта тӀехь лелаш шахӀид шайн гала ахь тӀолхьа дӀахьовсуш олий. ТӀаьххьара СаӀд ибн Аби Ваккъас висина хилла, цунна царна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀавоьдуша, иза эцна воьдуш хилла, тӀаккха говрана тӀе хьа тӀехахкабелла герга бохуш хилча, Пайхамарс аьлла: «ارم يا سعد بأبي أنت وأمي», дӀатолахь, хӀай СаӀда, сан да а, нана а хьуна механа дуьллийла аьлла. ХӀай Дела, ша хӀун дийр ду, оккхул доккха эскар ма ду хьан тӀедогӀуш, ша цхьамма хӀун далур ду аьлча, «ارم يا سعد» аьлла, дӀатоха, дӀатоьхча ваьлла аьлла. Хьа, валлахӀи, боху, хьа оьцийла. ДӀатохура ша, дӀатохура, дӀа мел тоьхнарг дӀакхетара шен, аьлла цо. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, мусик тӀе виллина цо уьш. Ткъа уьш соьца кхарам ша вийна волуш ма лаьтта аьлла. ТӀаккха эцу меттехь хилла ду иза, цхьаъ хилла цигахь эчигаш дӀа а къовлавелла. Динна эчигах дӀахьулвелла хилла иза. Иза бӀаьргаш хьабелла меттиг юьтуш хилла, цо шен хьа а йоьллий, тӀеволуш хилла иза. И бӀаьргаш хьабеллачу меттехь СаӀдас тоьхна, оцу нисса шина бӀаьрга юккъе тоьхна, хьалаваржийна иза. Задний эвча. Эцу меттехь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, велавелла аьлла ду цигахь, цергаш гуш велавелла меттигаш сиратан Ӏеламнаха хьадаьлла ду-кх, иза цхьа меттиг, цхьа меттиг ю аьлла. Цо цунна хаза тоьхна, оцу шина бӀаьрга юккъе. Иштта тӀаккха цул тӀаьхьа Абу Бакр, Ӏумар, баккхий асхьабаш тӀе а баьхкина цара, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ислам тӀе хьалаваьккхина. ТӀаккха хьа а баьхкина, Абу Суфьян кхаьрдаш, воьлуш, шен эскар, мохь тоьхна аьлла цо: «يوم بيوم بدر», аьлла. Бадрехь динарг дӀадаьккхина шуна. «الحرب سجال والأيام دول», аьлла. Хьарб цӀа туьйлуш хуьлу, цӀа оьшуш хуьлу. Иштта денош чередоваться деш ду аьлла, хийцалуш ду аьлла. Хьо пайхамар вац боху ду цо, хьо пайхамар волу, хьо массо а туьйлар вара боху ду цо. Цкъа хьо а тоьлла, цкъа со а тоьлла, цкъа тхо а тоьлла боху цо. Цхьа пайхамар вац хьо боху ду цо. ТӀаккха мохь тоьхна, «أفيكم محمد؟» аьлла, мохь тоьхна цо. Шуна юкъахь Мухьаммад вуй аьлла. Пайхамарс: «لا تجيبوه», аьлла хилла, жоп ма лолаш цунна аьлла. ТӀаккха: «أفيكم ابن أبي قحافة؟» аьлла. Абу Къухьафа кӀант вуй шуна юкъахь, Абу Бакр Сиддикъ ву цо вуьйцург. ТӀаккха Пайхамарс: «لا تجيبوه», аьлла хилла, жоп ма лолаш цунна аьлла. ТӀаккха: «أفيكم ابن الخطاب؟» аьлла, Хаттаб кӀант вуй Ӏумар аьлла цо. ТӀаккха жоп ца делча: «لقد هلكوا جميعا ولو كانوا أحياء لأجابوكم», аьлла цо. Шайберш хӀаллакьхилла шуна, дийна балахь жоп делла хир дара шуна аьлла. Эцу меттехь Ӏумар Ӏа а ца велла, хецавелла Ӏумарс: «لقد أبقى الله من يحزنك», аьлла. Иштта АллахӀ бохуьйтина хьо холчу хӀоттийна верг бохуьйтина аьлла, мохь тоьхна цо. Ӏа а ца велла аьлла цо иза. Пайхамар Ӏеса хилла аьлла дац цо, шен Ӏа а ца велла, даьлла-кх цуьнгара иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа Макка мушрикна юхабирзина. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза юхавеана. ТӀаккха Мединате юхавеана. Цул тӀаьхьа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏела вахийтина хилла. Хьажал оцу къамиг хьажа, нагахь санна уьш эмкалш тӀе хевшинехь, уьш цӀа боьлхуш бу хьуна, уьш говраш тӀе хевшинехь, уьш юха хьабахка тӀом бан лууш бу хьуна, валлахӀи, уьш тӀом бан бахкахь, ша цара тӀом бийр ма бу аьлла хилла. Цул тӀаккха уьш бахана Ӏелина, уьш эмкалш тӀехь карийна, эмкалш тӀехь карийна уьш. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мединате хьавеана, асхьабаш а юхабахана. Ала кхузахь хилла долу гӀазот вай дийцар хилла, дийца-дийцина Ӏаддитта дуьйцуш дац, хӀара кхунах Ӏеламнаха шорта хьикматаш хьалабаьхна, шорта хьехамаш хьалабаьхна, шорта пайданаш хьалабаьхна, къемат даллалца умматана тӀехӀуьттур йолуш халонашех санна хӀума ду и. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан асхьабашна хӀара халонаш тӀе ца хӀиттинехьара, умматана тӀе хало хӀоьттинчу хенахь уммат духур дара. Цунах уггар АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен дукха йоьшуш йолу лайна халонаш тӀехӀиттича, цуьнан умматана хӀитта уьш герга йолу дела. ХӀунда аьлча вай нийса новкъа тӀехь далахьара, вайна оккхул халонаш хир яц ца моттийта вай умматана. Нийса новкъа тӀехь далахь, вай массо а хенахь туьйлар дара вайн умматана ца моттийта, иза Ӏалашонаш ю кхунна. окху гӀазоте. Кхузахь дӀакхелхина дуккха асхьабаш, царах цхьаберш хьахбийр бу вай, хӀара гӀазот долучу хенахь, Ӏабдулла ибн Джахьш бохуш цхьа сахьаби хилла-кх. Цо аьлла-кх: «ألا ندعو الله», аьлла. ХӀинца вай тӀом болабала мегаш ма бу вай, дӀакхалха вай, Деле доӀа дан а ца до вай, аьлла цо. ХӀинца вай дӀакхалха йиш ма ю вай, дӀакхалха ма мега вай, аьлла. СаӀд ибн Аби Ваккъас дӀа а хьаьжна аьлла хилла-кх цо тӀом болучу хенахь. ТӀаккха цо олуш хезча, СаӀд ша доӀа дира боху ши куьг хьала дахийтина: «اللهم لقني غدا رجلا شديد بأسه شديد حربه يقاتلني فأقاتله». Я АллахӀ, кхана оцу тӀом болабелча цхьа чӀогӀа а волуш, онда а волуш, чӀогӀа оьгӀаз вахана волуш, шога а волуш цхьа мостагӀа дуьхьал кхийтийтахьа шена. «يقاتلني فأقاتله», аьлла, и соьх летар волуш, со цунах летар волуш, тхо вовшах хьарчар волуш, «ثم ارزقني الظفر عليه». Цул тӀаьхьа суна цунна тӀехь толам ло, аьлла цо. ХӀунда аьлча пайхамар хьадис дойуш ма ву иза: «لا يجتمع الكافر وقاتل في النار», аьлла пайхамара. Керстаг вийно бусалба стаг жожагӀате чу цхьаьна вовшахкхетар вац аьлла. Керстаг жожагӀате чу гӀур ву, хьо гӀур вац бо, бусалба стаг ялсамани чу гӀур ву бо маьӀна долу цуьнан. Ял шен нийша аьлла-кх цо. Цуьнан доӀа ла а доьгӀна, Ӏабдулла ибн Джахьш аьлла хилла. Иштта доӀа дина чекхйолуш аьлла цо. Иштта чӀогӀа а волуш, шога а волуш, мостагӀна дуьхьал нисвалийта шена аьлла. ТӀаккха цуьнга ша дӀакхалхавайта аьлла хилла боху цо. Цуьнан карах ша дӀакхалхийта. ТӀаккха сан лергаш а, сан мара а, сан дегӀ эрча даккхийта цу стаге аьлла цо. ТӀаккха къематдийнахь хьуна хьалха дӀахӀоьттинчу хенахь, ахь соьга хаттар динчу хенахь: «يا عبد الله، فيما قطعت أنفك وأذناك», аьлла, ахь шега хаьттинчу хенахь: «ХӀай Ӏабдулла, хӀун деш даьккхина хьан лергаш а, хьан мара а?» аьлча, ша хьуна жоп лур ма ду: «فيك وفي رسولك», хьан дуьхьа, хьан элча ларвеш даьккхина хьуна шен аьлла, хьуна хьалха ала хӀума хир дара шен аьлла, доӀа дина-кх Ӏабдуллас. ВаллахӀи, боху, цо доӀа динчул тӀаьхьа, тӀом болабелла цхьа де хьалха цо доӀа дира, шолгӀа ден делкъа хан ма ца хиллера. Иштта дӀа а кхелхина, лергаш а даьхна, мара а баьхна, эрча ваьккхина Ӏуьллуш ма гира шена, аьлла цо. Мина, тӀаккха Къуръан, иштта болу церан хьокъехь доьссина ду-кх, оцу шахӀидашна хьокъехь доьссина долу аят ду-кх: «من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه». Ийман диллина болчу нахах цхьа къонахой бу-кх, АллахӀа царна ша шина йолу чӀагӀо кхочуш еш. «فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر». Цхьаберш царах шайн чӀагӀо ларъеш дӀа а кхелхина, цхьаберш собар деш Ӏаш бу. «وما بدلوا تبديلا». Шайн чӀагӀо цара хийца ма ца хуьйцу. Иштта кхуза дӀакхелхинчарах ву пайхамар деваша Хьамзат. Иза Хьамзат, رضي الله عنه, цо шена дуьхьал мел нисверг охьа оцуш хилла-кх цо. Вахьшис аьлла-кх, «كالجمل الورقاء», иштта цхьа, муха хир цхьа эмкал яц, гӀортача онда йолу эмкал санна вара и аьлла цо, тӀевеаниг, шен тӀе нисвелларг ша верг хӀаллаквеш вуьйш аьлла. Цунна таба-табана Вахьшичо, таба-табана иза тоьхна хилла-кх цо. Цунна эла вац Вахьши, эла, цо, цунна ваша вийна хилла, ахь шен вийна ваша, цунна чӀир дӀаекъа, Хьамзат вехьа, ша маьрша ваккхар ву аьлла хилла цунна. ХӀинца ХӀинди да, деваша, ваша а вийна ма хилийша, уьш царна чӀир дӀаекъа, ша шена тӀехь мел долу деши лур ду аьлла хилла цунна. Цундела цо ша таба-табана, окху меттехь Хьамзатан таба-табана, رضي الله عنه, иза и копьё тоьхна вийна хилла-кх цо. Иштта кхузахь иза дӀакхелхина. Иштта кхузахь дӀакхелхинчарах ву Мусъаб ибн Ӏумайр бохуш сахьаби хилла-кх. Иза цуьнан дийцар, деха дийцар ду. ЧӀогӀа вехаш, ехаш нана хилла цуьнан, ненахой чӀогӀа бехаш хилла цуьнан. Мединатехь, Маккахь волчу хенахь, уггар езниг тӀейогӀуш. И тӀехваьллачу хенахь массарна, и цигахь хилли массарна хаьара боху, хӀунда аьлча цунах йогӀуш йолу хаза хьожа уггар еза, ӀатӀар тухуш хилла цо. Уггар езниг бен тӀейогӀуш ца хилла цо, иштта нанас чӀогӀа дика лелийна кӀант хилла иза. Амма Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цо дин дийцинчу хенахь, цунах ийман диллина, цунна тӀаьхьахӀоьттина хилла, тӀаккха и нанас, хьо цунна дин тӀе юха ца валахь, ша рицкъа дӀахадор ду, ша де дӀахадор ду аьлла хилла цунна. Къайлахь Ӏаш хилла и гучу ца вала, амма гучу ваьлла хилла-кх и, шен нанна хала ца хетийта, дин къайладаьхна Ӏаш хилла иза. ТӀаккха яа муьур яц ша, малх дӀа а ер яц ша, вахийна хилла цу нана. ТӀехула ког баьккхина дӀавахана и цунна. Пайхамар волчу воьдучу: «ВаллахӀи, 10 са хьуна Дала делча, тӀаьхье хьалхе суна хьалха чуьра хьуна уьш арадаьлча, аса пайхамаре дин тӀера ер ма вацара ша», аьлла. Иштта къонахий хилла уьш, Дала боху, пайхамар боху хьал хилла церан. Цундела церан хьокъехь доьссина ду и аят. Иштта Делан новкъа дӀакхелхинчеран хьокъехь доьссина шортта аяташ ду, царах цхьаъ: «ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا», хабарча Ухьудехь доьссина аьлла уьш. Уьш мотт ма моттийла шуна Делан новкъа дӀакхелхинарш, уьш белла бу. بل أحياء عند ربهم يرزقون, уьш муххале дийна бу АллахӀ волчохь шен ризкъ хьаоьцуш бу уьш. Иштта гойн окху гӀазотехь дуккха асхьабаш дӀакхелхина, 70 аьлла-кх Ӏеламнаха. Уьш иза кехатехь дӀабоьхкина бу уьш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхуза ван а воху, царна доӀа деш а хилла. ХӀун ду, хӀун пайданаш хӀун бу аьлча, шорта бу оха дийца, шорта бу кхузахь, делахь а вайна умматана хаа деза. Массо а хенахь вай тоьлуш а хир дац, вайна халонаш тӀе а йогӀур ю. Хьо нийса новкъа тӀехь хилча, хьо тоьлуш волуш, хьо нийса новкъа тӀехь ца хилча, массо а хенахь а хьо оьшуш волуш, иштта дац иза. Хьо нийса новкъа тӀехь валахь а, хьуна тӀе хало а йогӀур ю, хьо оьша а оьшур ву, мацалца а, цамгаршца а вай зуьй а зуьйр ду. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة, боху АллахӀа, шуна моьттура шаьш ялсамани чу гӀур ду. ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم, шайна хьалха дӀадахана долу умматашна тӀехӀиттина халонаш, царна масалш шуна тӀе а хӀиттаза. مستهم البأساء والضراء, АллахӀа ша зийна хьуна уьш боху, къоьллаца, мацалца, цамгаршца зийна хьуна ша. وزلزلوا, уьш бега а бигна хьуна уьш, кхерам буй, кхерам ду, чӀогӀа тӀебеъча стаг эгавоккху, иштта бега а бина хьуна уьш. حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. Пайхамарца а, цуьнца болчара а аллалца, маца хир бу техьа Делан толам, маца хир бу техьа. Пайхамарш оцу хьоле тӀе бовллалц, уьш зийна хьуна ша боху АллахӀа. ألا إن نصر الله قريب. Амма сема хилалаш, само елаш, Делан толам герга бу шуна. Цундела цхьаболчу нахана моьтту, умматана хало тӀеэцча, я эшча цхьа меттехь, цхьа гӀазот эшча, вай уммат дӀадер ду, я вай лелаш дерг нийса ца хилла. ХӀа, и дац и. Хьо нийса новкъа тӀехь хилча, хьо АллахӀ Ӏазза ва Джалла зуьйш ву, массо а хенахь хьо тоьла аьлла а дац. Амма цхьа хӀума хаа деза вайна. والعاقبة للمتقين. Чаккхе юй, конечный исход юй, иза Делах кхоьруш болчу нахана хир ю, и хаа деза вайна. Чаккхе бусалба нахана хир ю. Цхьа а зама ца еана, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен дин лардеш, шен дин тулдеш нах боцуш. Массо а заманахь уьш Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къемат даллалц хир бу аьлла, шен дин лардеш болу, нийсо дӀахӀоттош болу нах. لا تزال طائفة من أمتي يقاتلون على الحق لا يضرهم من خالفهم ولا من خذلهم. Аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухари, Муслим чохь диъ хьадис деана, нийсонан тӀехь, нийсо дӀахӀоттош къахьоьгуш йолу тоба къемат даллалц хир ю аьлла. Ӏеламнах, цхьаболчара Ӏеламнах бу уьш аьлла, цхьаболчара хьадис Ӏилманга, хьадис ахӀло бу аьлла, цхьаболчара гӀазотехь къахьоьгуш берш бу уьш аьлла. Имам Нававис, Дала къинхетам, цо шайга юкъа вогӀу цига аьлла, цо Делан дин тулдеш, къамел хьоьгуш верг, Ӏелам стаг валахь, даӀват деш верг валахь, Делан новкъахь къахьоьгуш верг валахь, Делан новкъахь дехна дӀахьажош верг валахь, шайга юкъа вогӀу цо аьлла. Цундела эшамаш хиллера аьлла, нийсо дӀайолуш а яц, бакъо хедаш яц, эшам хиллера аьлла, вай юхадовла а ца деза, эшамаш хир бу, халонаш хир ю, амма дика йолу чаккхе бусалба нахана хир ю. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.